Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Aray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 13 kan bulan na Mayo taon 2023. Liwat ihatod mi sa Sendo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon, Lunes hasta Sabado. Live nido kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Busing FM as in 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel as in Sepio Naga FB page. Sa pangarang kan Bilog News Team, ako po ang sendong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, Mayor Nelson Digason nangapudan sa publiko urog na sa mga taga-Naga ipagpadagos ang paglikay sa COVID-19. Ang detalye sa haliki Risa Santos. For the past year, the Emergency Committee and WHO have been analyzing the data carefully and considering when the time would be right to lower the level of alarm. It's therefore with great hope that I declare COVID-19 over as a global health emergency. Matapos ang tulong taon, ipigdeklara na kan World Health Organization ang COVID-19 bilang non-global health emergency kan Mayo 5. Dakol pa ang kaso sa Naga, alagad sigun kay Alcalde Nelson Legacion, bako na nagadsing peligroso ini kumpara kan mga nainot na taon. Rita po siya, although the past few days po baga naglalangkaw si numero ka nagpo-positibo sa COVID-19. Alagad an magayon na bareta apera sa nabanggit mo, iyon na bako siya as deadly as the kind of virus, as the kind of COVID-19 na notaranta na obserbahan ta in the past. Sa tala kan City Health Office, 67 na ang nagpositibo sa primerong semana pa sa nakan Mayo, kumpara kan 75 kaso sa bilog na bulan kan Abril. Kadaklan digdi, taga Barangay del Rosario, Concepcion Pequeña asin San Felipe, na igwang 17, 15 asin 13 respetibong kaso. Duwa na ang nagadan huli sa edad asin igwang comorbidity o komplikasyon, darakan iba pang helang siringkan alta presyon. Ganda ko lang case ta. Anong nangyayari? Sige siyang pataas. Samantalang, naman, dakol pa man din nagmamas, very mild naman na, pero, so, yan ang nahihiling ko. Magsabi sa muya ng totoo during interview. Kung, halimbawa, pag-swab me, masabi sa mga asymptomatic, kaya on the 5th day, so nag-positive yan. Saka masabi, pala na ako, symptoms, dapat naman kami nag-start ng niya. Sa time na, oo. Dapat dahil may pinabayaan na magluwas. Alagad huli ta may bakuna, ang mga tinatamaan kan helang sigun sa CHO asin LGU, kadaklan mild ang sintomas. Po itong severe. Nonetheless, dawa na po siring, kay paman po girare ang padagos na paglikay. And si pag-encourage na po, lalong-lalo na sa mga day pa nabakunahan. May nababaritaan po ako, daigwa pang day nabakunahan na magpabakuna. Si mga nagkabarakunahan na day pang booster shot na magpabakuna ng booster vaccine. Igwa man pong available sa Satuya, digdi sa City Health Office. Pagirumdum kan CHO, magsulot pa nin face mask urog na sa sarado asin matawong lugar. Magpahiling man sa doktor asin buluntad ng daig magparaluwas kung may namamating sintomas kan helang. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, Mayor Nelson Digason na siliba pang miyembros kan Metro Naga Development Council, pati na iba pang stakeholders, dismayado sa mga naging pahayag kan kaso Recodos durante sa MNDC meeting. Ang detalye sa haliki Risa Santos.
Mayong saysay, mayong halaga, si April 21 statement dito. Ang ERC order dated April 17, 2023, dahil tulos nito na pagtulayan. Ako, disappointed ako sa ito. Dismayado si Alcalde Nelson Legacion sa kaso Reco 2 matapos pigaon ang Board of Directors kaini alagad mayong nako ang tultol na kasimbagan sa kondukta kan Metro Naga Development Council meeting kan Miyerkules. Kun bakong mayong girong mantinido ang panindugan kan mga direktor, hahalato ninda ang desisyon kan Energy Regulatory Commission sa show cause order na subuot piga asikaso na ni General Manager Emilita Candia sa Metro Manila. Enot pig-insistir na ihapot ni Sepio Head Allen Riondanga. Napag-ulayan na po ba kang board ang simbag duman sa ERC order? Kung napag-ulayan kan board ang April 17, 2023 decision kan ERC, asin susunodon ang nakapalaman digdig ibalik ang sobrang singil kan kooperatiba sa miyembros konsumidor poon taon 2015. Haros emosyonal na sinimbag ini ni Naga North Director Angelino Cornelio. After we received the ERC order, nakipag-communicate po kami sa Samuyang Legal Counsel, si Attorney Lerios, through Zoom with the board, and we discuss everything. And ako, as Naga, sa totoo lang, bugbog na ako dito. Sa totoo lang, grabe na ang namamatian ko dito. Kasi nasa Naga po ako. Itong iba kong pag-iripang direktor, nasa Director, para po, dahil po kita apologies po. If you can directly answer the question, kung napag-ulayan o dahil? Napag-ulayan, Okay. and Ano po ang napag-ulayan? nag-decide kami. Kaya ngunyan si GM yaong po sa Manila para i-finalize ang simbag ni ng Kasureko. Araw po kayo nang mangyayari. Since ang kwintada may matapos po ang 15 days, 16, dahil na po dyan maabot, yung 416, pag na-finalize na po itong samong kasimbagan sa ERC, ipapaluwas mi ang samong kasimbagan, papadarhan mi po ang gabos na yaon DPE, and maabot po kami ng preskon para ipaliwanag and pwede manggiraray ka mo duman mag-abot kung taano. Yun na po yan ang final. Pero dahil ka po pwedeng madetalyes. Alagad padatulan ang mandato kan kooperatiba na ibusol ang interes kan miyembros kaini. Saro sa nakutaan na ang maut madangog niligasyon kung maibababa tulos kan kooperatiba sa 4.36 kada kilowatt hour na generation charge kan supply hali masinlok susugpa sa orden kan ERC. Kuta na madangog sa inda ano na sigigibuhon ninda relative to that particular portion of the order of ERC. Unfortunately, mayo kitang nako ang categorical as in malinaw na action na matao nin saysay nin duman sa nasabing order. At any rate, may challenge po na ipinaabot kita sa Kasureko 2 for its officials to be true to their mandate, to be true to their representation na mas papaorogon ninda ang interest kan mga consumers. Necessarily, bako si interest kan mga power supplier. Nagsuwestiyon na ang sektor ni negosyo sa syudad sa paagi kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry na panginota na kan National Electrification Administration ang rekomendasyon kan ERC. And let me implement what is the recommendation of the ERC. Sinigundahan ini ni Konsehal Lito del Rosario, partikular sa pagbilog kan terms of preference, dangan ipiglatag na dapat ibaba na hali sa AAA na estado and performance kan Kasureko 2.
Maot ni Del Rosario, maging basihan ang taripa kan kuryente sa determinasyon kan performance kan mga kooperatiba. Ibali sa determining factor ang kantidad kang kuryenteng tigpapabayad na sa locality. Tangari ang board of directors, ang core plan, ang management maging marigmat. Mabilog ngunya ng MNDC, Naga City Power Commission asin iba pang stakeholders nin legal team tangani matutukan ng aksyon asin progreso kan isyong ini sa kuryente kan Kasureko 2. Dahil po magiging madali kota na iyo, pero apparently given the reactions, actuations of Kasureko 2, mukhang kaipuhan na padagos kitang maging marigmat, bantayan sa indang paghiro. Laumon po na dai po kita mapabaya sa padagos kan sa tuyang napunan tangani maibaba po ang taripa kan kuryente. Digdi po bako lang sa Naga, kundi sa bilog na coverage area kan Kasureko 2. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Dagdag na 100 million pesos na fundo para sa Naga City Hospital Dormitel. Liwat na kuan ni Mayor Nelson Ligason. Ang detalles halik kay Joel Sulina. Nakakuha ning dugang na 100 million pesos na pundo para man sa ipapatugdok na Hospital Dormitel ang lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga matapos na dulukon ni Alcalde Nelson Ligason ang Bicolanong senador na si Senador Chis Escudero na nagasigurar kay ni ngaring marealisar ang mas dakulang Hospital Dormitel na ikakaag sa Banatas New Development Area. Ini ang kinumpirma kang alkalde sa entrevista kan City Hall Press Corps kang nagtalikod na aldaw kung saan ang dating 50 million pesos na initial funding na man sa opisina ni Senador Chis Escudero ang naipaabot na sa DPWH para man sa nasambit na infrastructure project. Pinagdugangan pa ini ning 100 billion pesos kang senador na nilalaumang na mailalaog sa General Appropriation Act sa masunod na taong 2024. Sinabi pa kang alkalde na dating 4-story sana ang planong maipatugdok na Hospital Dormitel anagad uli kang marikas na pagbuswak asim pagturugdok ng mga drakulang edipisyo partikular mga government-owned buildings sa Banatas New Development Area. Pinagmaray na isabay naman ang disenyo kay ni asin dagdagan ng floor sagkut sa 6th floor building. Hospital Dormitel, which will also serve as the city's parang guest house. Si original design po kaya ito, daipa na take into consideration si latest development kabali itong pagpapatugdok nin mga condominium building. So garo dai na po maangay sa lugar kung 3-story lang or 4-story. And in order to maximize the use of the land, kaipuhan na mas ralang kawanta. Pag linangkawan po siya up to say 6 floors with elevator of course, mga hulugan na kaipuhan nin dagdag na budget. So kino-ordinate ko na po yan sa opisina ni Senator Chis Escudero. As in tulos-tulos man po nagsabi na okay na nga si additional 100 million pesos. Pero para po yan next year, calendar year 2024. Itong initial 50 million, yaon na po siya sa 2023 GAA and by this time, within the week makasecure kita nin update from the Department of Public Works and Highways 3rd Engineering District. Dapat kaya naibid na ito. Tanganing mapo na si patrabaho. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Mga elektrisan kan City Hall, ipigpasairarom sa inaapod na photovoltaics training o voltaic system training. Ang detalye sa halik kay Risa Santos.
Pig-antisiparan kan mga electricians kan Naga City Hall ang implementasyon kan paggamit ng solar energy bilang solusyon sa mahal na taripa kan kuryente ngunyan. Kaya bilang paghahanda, pinagmarhay kan Naga na Skilled Electrician Association na pag-adala ninda ini sa paagi kan photovoltaic system training and assessment puun kan Lunes. 42 ang City Hall Electrician Trainees kan asosasyon, kabali ang private practitioners asin mga estudyante na nabilog taon 2020 asin inaprobaran ni Alcalde Nelson Legacion. Ako po ang nag-organize kani through sa satong alkalde sa tabang kan satong alkalde na nakuin ini na realize ini na materialize ini yung programang ini na almost ang nagbeneficiar kani is yung mga employee kang City Hall na nag-handle kang mga electrical maintenance, mga nagkukuyan kang mga sa street light aron kay sa tabang kan TESDA, enot na sindang isinairarong sa electrical installation maintenance training kan Pebrero. Happy to say na almost 100% para sa duman sa tigkondoser na assessment na ali sa TESDA. Dugang nakaaraman asin kakayahan. Importante sigun sa presidente kan asosasyon na si Delon de los Santos ang mga siring na training para sa mga elektrisyan. Kasi di naman lahat ng pag-install is basic lang. Dapat may sinusunod tayo na protocol tsaka yung safety awareness. Hulita mas dakul ang makakaisikan tamang proseso sa pag-ayos ng mga electrical connections, mas magiging magaan man para sa BIMECO ang trabaho. Although na kami ang main na mag-maintenance dapat, pero at least mayroon na kaming makakatulong. Sa tabang kan TESDA, isa sa irarom sa assessment ang mga trainee, pero sa aktual, igwaman theoretical asin interview. Kung maipasar ninda ini, makakaresibin ni National Certificate to ang trainee, kaiba ang Certificate of Attendance as in completion of training. Actually, tig-encourage me na makapasar ka basta much better. Pero ang essence po yung importante, may naaraman. May may nadagdag kaaraman. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa iba pang bareta, ordinansa para sa pagtaonin honorarium sa iba pang sangguniang kabataan official sa Ciudad de Naga, lusot na sa sangguniang panlunsod. Detalyas kayan, ali kay Joel Sulina. Matapos ang serye ng mga hearing asin debate sa plenaryo, aprobado asin naipasar na sa third and final reading kan sangguniang panglungsod kan Ciudad de Naga ang local ordinance para sa mariresibing honorarium asing privileges kang mga SK officials magpuon sa SK Kagawad, SK Secretary asin SK Treasurer sa laog kang Naga. Ini basado sa RA 10742 o SK Reform Act of 2015. Sigun kay SK Federation President and City Councilor Kylie Tripulca, author kan lokal na ordinansa, kung dati sulamenteng mga SK Chairman sana ang nakakaresibing honorario asin privileges. Kunyan, sa bagong retipikang lay asin na ipasa na local ordinance na apodong Naga City SK Official Empowerment Ordinance, matataon na ning honorario ang mga SK officials gikan sa SK Fund o 10% allotment para sa SK, maging gikan sa Barangay General Fund kan sa indang respetibong barangay. Ngayon po dito dahil may bago pong batas, ito pong inaapod ng RA 11768, itong nag-strengthen po naman sa dati ng RA 10742 na nagtatao po ng mas klaro na guidelines para po sa pagtao ng honorarium dito po sa mga nasamitan ng mga SK members and officials. Dati po mayo pang tinataong nasabing privilege po sa mga SK Treasurer, Secretary, tapos Kagawad, yun po, Idwana. Ini po iti-take from the SK Fund, kang kanya-kanya po mga barangay. Pero may mga guidelines na po dapat sunod doon. Inot na inot po dahil po siya pwedeng maglampas naman sa honorary na nare-receive kang sa mga SK Chairperson. Tapos sinasabi din po duman na dahil din po dapat siya, dahil din siya maglampas sa inapunta po bagang ceiling kang personal services. Tapos sabi din po dyan, dahil malampas ng 25% po kang pondo SK ang ilalag kong pondo para sa mga
ang honorarium kang SK officials mabase sa saindang barangay ira as in SK funds nangan prorated base sa aktual na trabaho o attendance maging official meeting schedule o performance basado sa internal rules na pinapasunod kang SK Council. Dangan, dahil nadigdi entitled ang SK Chairman Komusinda, ex-officio member na kang Barangay Council. Dugang pa ni Councilor Tripulca, igwamang nakapira mga privileges ang pigtao para sa mga SK officials na in good standing, elected o appointed man ini during incumbency na nakapalaman sa bagong pasar na ordinansa na pigla na umang maipapautob sa urog na madaling panahon. Lagi sa ordinance na ini po si dati tanang ordinance ka 2019, mas inayos na lang po dahil problema tumayo pong legal basis ngayon na dahil may RA 1768 na po mas napakaray na siya. Ikaw po kita ng cash assistance digdi na itinatao sa SAINDA para po sa hospitalization, medical, and death expenses po. Para sa Anagang Ngunyan, Joel Suluba. Mientras tanto, sobra sa 62 million pesos na natatanang Local Disaster Reduction and Management Fund kan lokal na gobyerno kanaga kanakaaging 2022. Ipigalukar sa Disaster Prevention and Mitigation ngunya na taon. Ang detalyes haliki Risa Santos. Matapos ipresentar kan Accounting Office sa sesyon kan Sangguniang Panlungsod kan Martes na igwapang natatadang 62,713,082.89 pesos ang Local Disaster Risk Reduction and Management Fund kan Naga sa taon 2022. Tulos hinaman ang Disaster Prevention and Mitigation Plan tangani mapakinabangan ini. Sa pag-urulay kan City Disaster Risk Reduction and Management Council, ipiglatag dangan inaprubaran ang resolusyon kung saan ipig-alokar ang pondo sa training sa incident management, trainings kan media practitioners as in DRRM personnel. Nagtagama para sa konstruksyon ng mga drainage, flood control infrastructure, site preparation kan Center for Safety and Resiliency, kabali ang pigaandamang epekto kan El Nino sa sektor din agrikultura. Magkakaigwa ni Naga City DRRM Summit as in pagbugtak nin dugang na e-wars o early warning, alert and response systems. Nakatalaan man magbakal nin mga tent para sa kondukta nin mga training as in simulation exercises, katakod kan paghahanda kung may kalamidad. Bantang kaipuhan pa nin mga ambulansya, generator sets as in fiberglass boats. Kasabay sa babakalong 4x4 rescue vehicles para sa person with disabilities. Ipigsuwestyo naman kan Philippine Red Cross ang enrollment kan volunteers sa PRC Insurance. Apwera kaini, kuko anong dago sa pondo ang mga babayadan pa, katakod kan COVID-19 response sa supplies, mga gamit asin bulong na nagtotal din haros 11 milyones pesos. Liwat tinaawan doon sa pagtiripon ang tulos na pagpautob kan mga aprobado ng resolusyon sa lambang opisina kan LGU urog ng para ini sa kaligtasan asin kapakanan kan lambang Nagueño sigun ki Alcalde Nelson Legacion. Nakiolayan alkalde na kuliton ang mga nakadesignar na opisyal maging siya tanganing maibusol asin da imasayang ang mga nasambit na plano. Para sa Anagang Ngunyan, Riza Santos. Sa iba pang bareta, Naga City Hospital tupigla na umang makukumpleto na sa laog nin 5 sagkod sa 6 na bulan ngunya na taon. Ang detalyes haliki Joel Sulina. 5 sagkod 6 na bulan na sana ang hinahalat antes na matapos ang kinukonstruer na state-of-the-art level 2 200-bed capacity na New City Hospital kang siyudad ng Naga sa loting may sukol na 30,000 square meter na yaon sa Banatas New Development Area. Ini ang sinabi ni Mayor Nelson Legacion kung saan haros hamana ang kabilugan kang edipisyo kang New City Hospital na pinuuna ng konstruksyon matapos ang groundbreaking kang Enero 12, 2022. Kung saan oras na mahaman ang mas dakulang ospital, igwa ining dialysis center, physical rehabilitation center, maternal and child care unit, asin modernong mga laboratory and medical equipments. Base po sa contract sa agreement executed after kaitong bidding, matatapos po siya as in dapat ma-turn over after 20 months from start of construction.
last January 12, 2022. So, pirang bulan na po ang nakakaagi, garo 15 months na. O di 5 months na lang ang natatada. So that's about when? October? September, October. Dapat may turnover na po sa Satuya, si building. Tanganing makapag-preparar man na po kita sa mga equipment kaini, as in iba pang kinakaipuhan. Tanganing makapagpuon man na po tulos maging operational ang Satuyang Bagong City. Dugang pa kang alkalde, nakaulay niya si City Councilor Dr. Sunny Ranyola, chairman kang Committee on Health sa Sangguniang Panglungsod, para man sa kinakaipuhang design para sa kitchen requirements kang hospital basado sa standard kang Department of Health na tig-uyunan man kang alkalde. Going pa man po giraray si construction. So bago pig-approach po ako ni Councilor Doc Sunny Ranyola, manunungod po duman sa kitchen requirement kan City Hospital in view of the Physical Therapy and Rehabilitation Center na maawot naman po maestablisar sa Satuyang Bagong City Hospital. Pigsang-ayunan ko po sa iyang recommendation na itong duman si suway na building po baga sa may likudan, gamiton si portion po kayo as maintenance, and the other portion as Physical Therapy and Rehabilitation Center. Itong kitchen requirement, hinahalat ko na lang po si disenyo kan building, and sisiguradoon ta lang po na ma-comply siya sa requirement kan Department of Health. Marunong duman na 2 taong pasanaka magtukaw bilang alkalde si Atty. Ligacion na pigpuunan tulos ang decentralization para sa mga importante mga government services na kinakaipuhan ka mga Dagueño. Siring kang pagbukas ka mga bagong development area arog sa Balata sa Barangay Santa Cruz, nayaon ang City Health Office 2 asing gunyan ang patapos ng New City Hospital para sa salud kan lambang Dagueño. Inasiguro man kang alkalde na igwa ng mga medical and other personnels ang bagong City Hospital asing kung kinakaipuhan na dugangan tulos na mahar ng dugang na healthcare and medical workers para digdi. Mantang ang lumang City Hospital sa Barangay Peña Francia gagamiton bilang primary healthcare facility para sa padagos na pagtong serbisyo asin mas husayon dangan paurugon ang mga programa asin proyekto para sa pangangataman kang salud kang lambang Taganaga na prioridad kang presenteng administrasyon. Tuman po sa Peña Francia, most of them yung man sigagamiton ta po dyan sa Balatas. May mariretain po duman, of course, ninulita mauta siya maging primary healthcare facility siya on duman sa Peña Francia. Pero si main hospital ta, iyo po ang yaon sa Balatas. Pag nagsabi po ang Satuyang Hospital Administrator or Director, nakaipuhan ang additional personnel, doctors, nurses, and if that is a mandatory requirement, ma-comply po kita. Gusto sabihin, ma-hire kita. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Lokal na gobyerno kang Naga naghahanda na sa El Nino phenomenon. Ang detalyas hali ki Risa Santos. Ang init na namamatean sa mga aldaw na ini, panamit pasana. Alerto kan Pag-asa, 80% mamateon ang epekto kan El Nino puon Hunyo ngunya na taon hasta sa enot na kwarto kan 2024. Sa pinakahuring pagtiripon kan City Disaster Risk Reduction and Management Council, pag-andam sa epekto kan El Nino ipigsentro ang Urulay. Saro sa mga syertong tatamaan ang agrikultura, pero si Deli Jerimayas kumpiyansang kayang atubangon ang labing tig-init. Permi talaga kaming up to date kang pagpreparar, lalo na ngunya na nagbarita nga ning mga El Niñong halawig, kaya nag-early man kami makatanom. Preparado na ang masarong ektarya ng paruyan sa Barangay Balatas. Napatubigan na ini na manihar ang mga peste asin handa na ang marhay na klasing banhing itatanom sa kabangaan kan bulan. Tanda ang patubig, tamay sa diri kaming pump. Katong mapa kaming pump, dahil kami hindi nakakatanom ng tultol.
Kung madagos ang pagtanom ni Tia Nelly susog sa ipigtala ang aldaw, makakaani siya sa bulan ni Agosto o Setyembre. Sunod sa abiso kan eksperto, ang amay na pagtanom, huli ta kaya ng saparon kan mga paroy ang huma kan El Nino. Actually, ngunyan na may planting season na kang gabus, ay kang rice and corn. And pigsasabihan naman si mga farmers na magtanom ng amay para dahil na siya kung aabuton man, develop na si crops. Pero bako gabus na pananom, drought resistant. Sa Naga, igwang 744 hektaryang paruyan, 1,260 hektaryang maisan, 50 hektaryang gulayan asin prutasan, mantang 5 hektarya ang burakan. Ang posibilidad na madistroso kan El Nino ang mga gulayan, burakan asin maisan, halangkaw paman liwat. Sigun sa City Agriculture Office, 20 hasta 30% kan mga ini ang pwedeng matada. Kung mangyari ini, maserbing proteksyon kan mga paraoma ang crop insurance. Sa talaakan opisina, 20% pa ang daing naka-enroll sa Registry System for the Basic Sectors in Agriculture o RSBSA kan Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC. 11,500 naman uninsured. Kung pwedeng ma-avail ng tulong hektarya na libre po. Kung sakaling mabayadan yan, nasa 2,000 per hectare po ang binabayadan kang farmers na igwa siyang amount of coverage na 20,000. Tapos kung naka-RSBSA ka po, di malilibre po si tulong hektarya mo na i-insured sa Philippine Crop Insurance Corporation. Apuera sa RSBA application form, requisitos para sa enrollment and tax declaration, land title, barangay certification kung sa inakabugtak ang klase nin pananom, asin kung guraano kahiwas ang tanuman, mga valid ID, asin 2x2 pictures. Piga-interview pa po siya kang PCIC, mabase man po giraray duman sa mga resibo na kunyari binakal mo si inputs, tas may naman po sinda, may computation naman katong si sa labor. Ang pinagbabasehan talaga ninda kung pera sinagastos katong farmer duman sa cropping season na ito. Huli ta mayormenteng nakasarig ang pag-umas sa patubig. Ipiglatag man kan Agriculture Office ang mga irrigation system na kaipuhan remedyuhan mantang matugdo kaini sa panikwason. Carolina asin San Isidro kung sain mayormente yaon ang mga gulayan. Na-monitor naman sa mga areas ng mga na talagang tatamaan if possible kasi may mga areas. Sabi ko nga bago sa report, ang left and right kang Naga City, igualing irrigation na pwedeng possible na kuanan. Ang pinaka-center lang ang Mayo. Yan ang medyo masasakitan. And sa kadaklang pati dyan, sa mga nasa center na, mga vegetable grower, yan. Para sa mga paraoma, arog ni Tia Nelly, dai ipinapasipara ang paghahanda sa kalamidad. Sa ibong kan epekto kan labing init, mas peligroso subuot para sa iyang mga paroy ang makusog na bagyo na epekto banliwat kan El Nino. Kami handal kang El Nino, tamarere ko yan, ang pitatakutan nila ang bagyo. Dahil tabaga inaasahan, nag-aabot na nagpa-flowering ang paroy, ay Diyos ko dyan ang bagsakang paraoma. Maut niyang madugangan pa ang insurance coverage kan PCIC mantang matawan pa nin magkakanigong interbensyon ang iba pang problema sa agrikultura. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Institutionalization kan forest in our midst. Susuportara na nin ordinansa. Ang detalyas kayan haliki Joel Sulina. Sa kamangutan na mas mapahiwa sa masustain o mamantinir ang maray na programa na pinagpunan ni Alcalde Nelson Ligacion na Forest in Our Midst sa obhetong maging presko asin maprotehiran ang kapalibutan uro na ngunya na mati ang epekto kang climate change na nagdadara ng daing normal na pagkuhan asin matinding inita. Sarong ordinansa ang pinapanday ni Konsehal Lito de Rosario para man mas maging pusog asin masiguro na magpapadagos-dagos ang forest in our midst langan ma-institutionalize kasabay ang pangangataman kan mga naitanom na puuning kahoy na yaon sa mga FOM sites sa urban areas asin pamitisan kang Bukid Isaroga na nakakatabang sa pagmantinira kang preskong temperatura asin mabawasan ng polusyon langan malikayan ang epekto kang climate change. Huli sa matinding epekto kang climate change, nakaka-eksperyensya ng daing normal na pag-uran na nagkakausa ng pagbaha
makukusog na mga bagyo, pagtama ning matinding init asin tag-alang na nakakaapekto sa salud, maging pagbuhay kan dambang saro, ekonomiya, urog nasa kapalibutan. Sinabi ni Del Rosario na kinakaipuhan ng pagtatarabangan asin aksyon na magunang kang gobyerno maging ang iba pang sektor kang komunidad asin mga stakeholders sa paagi ng paghaman ng mga programa asin mitigation siring kang FOM sites asin iba pa na dapat sanang maipadagos asin mapahiwas nga ring ma-reduce asin madikayan ng polusyon hali sa emission ka mga behikulo, mga industriya na nagre-resulta sa greenhouse effect na nagdadara ng climate change. Mga LGUs po dapat nag-iisip ng mga paagi. Then we have this program hindi pong big conceptualized ni Mayor Nelson Ligacion na FOM o Forest and Urban Needs. Pero kay po ning backup na legislation kaya doon po kita naglalaog si pag enhance kan si mga roles and mga partnerships sa iba-ibang institutions, iyo po tong gusto tang ano. Then pagpalago kan si mga sites na na-identify and si mga lugar na na-identify na pwedeng bugtakan kan si mga kang FOM ano. So nakapalaman po ni duman sa tayong proposed ordinance tangarig pong matabangan ta po si executive order sa sustainability aspect ano. Ngarig pong kuyan siya. Again, hopefully, makadagdag po ni sa forest cover kang Naga City. Kaya punta po ng dagdag na kahoy diyo. Kahoy po duman sa tamang lugar na dapat na pagbugtakan. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Mientras tanto, Arts, Culture, and Tourism Office ipigbalyo sa ibang mga opisina sa City Hall. Ang detalya sa Likirisa Santos. Pirmado ni Alcalde Nelson Ligacion asin City Administrator Elmer Valdemoro nakapalaman sa Executive Order No. 2023-010 epektibo kan Mayo 5 ang pagbilog ka Naga City Tourism Council. Ipigdala ang chairman kaini ang City Administrator asin co-chairman niya ang chairman kan Tourism Committee kan Huntangunyan na si Konsehal Jose Perez. Katakod kaini binanga na sa duwaan Arts, Culture and Tourism Office. Ang Tourism Office naliwat papangatamanan ka Naga City Investment and Tourism Promotions Office masirbe bilang Council Secretariat asin pangenot na engkargado kan mga issue sa turismo sa pamamayo ni Ruel Oliver. Sa suhay na Executive Order No. 2023-011, kaput na kan City Events Protocol and Public Information Office sa pamamayo ni Allen Rayon Danga ang Arts and Culture. Iyon na ini ang magiging Secretariat kan Naga City Culture and Arts Council na mismong chairman ang alkalde kan syudad. Dating pamayo kan akto si Alex Santos hasta kan magdimitir sa pwesto da ipasa na nahahaloy. Mayo 8 naman kan ipinaluwas ang Executive Order No. 2023-012 para sa pagbilog kan Naga City Power Commission. Kompwesto ini kan mga chairperson kan Committee on Environment and Energy, Committee on Public Utilities, Committee on Consumers Protection, Committee on People Empowerment and Participation, maging kan Kasureko 2, MNWD asin liga kan mga barangay. Mayormenteng punksyon kan komisyon ang konsultasyon asin pagplano manungod sa mga komprehensibo asin epektibong estratehiya sa lado ng elektrisidad asin enerhiya. Matabang sa komisyon ang Technical Working Group na ang pamayo idedesignar kan alkalde. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa iba pang bareta, Mayor Nelson Ligacion naglalaong marirealisar na ang reorientation kan Naga City Airport sa Pili pagkatapos ang project facilitation session kan NEDA. Ang detalye sa Liki Joel Sulina. Mangyayari niya ang dekada o haloy ng pinagmabuot kang gabos na mapakaray asin ma-reorienta ang airstrip o ang runway kang Naga Airport. Asin iniigwa ng naitagamang budget kantidad sobra sa 1 billion pesos para man sa upgrade asin pagpapakaray kang Naga Airport asin ngunyan nilalaumang magkakaigwana ng realisasyon. Sigod kay Alcalde Nelson Ligacion sa ginibong project facilitation session kang National Economic Development Authority o NEDA na inatindiran kan man na inlain na opisyales kang gobyerno nasyonal
Kaiba ang mga taga-DOTR as in Office of the Solicitor General nagkaigwaning update dapit sa acquisition kan 134 hectares ning daga na gagamiton para sa reorientation kang airstrip o runway kasabay ang pagpapalakbang kaini asin pagpapalaba kang nasambitan ng runway. Hinabi kang alkalde na sa naging urulay asin tasking kan mga opisyales nasyonal kan DOTR kaap asin OSG nasa 14 sagud 5 bulan ang hahalaton ngaring makumpleto na ang acquisition kang lote asin masecure na kang Solicitor General ang writ of possession na isusugo kang korte para man mapuuna na kang kaapang bidding para sa nasambit na katuyuhan sa airstrip kang Naga Airport na iyong iinuton bago maisunod ang iba pang upgrades kay ni na nilalaumang mas matututukan ngunyan sa paagi kang NEDA kaiba ang mga miyembros kang RDC para mapangyari ang gabos na ini napapakinabangan ka mga taga-syudad Dignaga, taga-probinsya ng Kamsur, kasabay ang pagkusog kang turismo asin ekonomiya kay ni. Given the timetable and representation sa Satuya kan OSG, iyon at in around 4 months time, maski pa sabihin tang 5-6 months, makakasecure na din writ of possession na iyo man lang ang kaipuhan kan kaap tanganing mapo na si bidding. Okay. Igwang kwarta. In fact, kan 2015 pa, kan 2016, igwang more than 1 billion pesos para sa construction kay itong airstrip, kay itong runway na iyo ang iinuton. Haloy ng yaon ang kwarta. Available si kwarta, yaon sa kaap. Ang kaipuhan lang kan kaap writ of possession from the courts na iyo si magiging task obligation kan OSG for the OSG to be able to secure all these writs of possession kung dai mag-agree sa barakalan. Sangon yan, pigo-consider na baad niya igawang mag-agree dahil ang offer is 160 pesos per square meter. Bako na itong 8 pesos and 95 centavos. Tang allocation available is that much, equivalent to 1.6 million per hectare. Sa resolusyon kang grupo partikular kang RDC para matutukan asin masiguro na mapangyayari ang haloy ng katuyuhan o proyekto kaya pirming kabali sa agenda sa full council meeting quarterly kang RDC ang nasambit na proyekto na pagpapakaray kang Naga Airport na antabayanan man ni Mayor Nelson Ligacion ulit tatakulang bagay ini bako lang sa mga taga-Naga. Dugang padigdi na pag-ulayan man nagigibong upgrades sa Naga Airport magpuon sa navigation, air safety improvements, maging passenger capacity o ang pagpapadakula kang passenger terminal asin iba pa ngaring bako lang mga saradit na mga passenger planes ang makalanding asin maka-take off digdi imbes ang mas darakulang eroplano kabali na ang pagdugang ning biyahe Dawa Banggi, Bicol to Manila asin iba pang destinasyon o local flights vice versa. On the assumption na available na si writ of possession by October, by November and December, pwede nang i-bid kan kaap si construction kan airstrip o kaya runway. Ang naging resolution, puon pa po ka nakaaging RDC meeting, iyo na ano man na pag-uulay na may kinaaraman sa Naga Airport, permi akong yaon. And permi man siyang makakabali sa agenda kan regular full council meeting kan Regional Development Council. Mga ano sir, mga this year possible next year posibleng mapo na si airstrip, si construction kan air sa strip, pero ang isusunod tang na naaasikasuon kayan si iba pang facilities na kaipuhan. Para sa Nagangunyan, Joel Sulis. Mientras tanto mga manlain-lain na aktibidades, katakod ka Naga City Charter Anniversary, tigtagamahan na nin pundo kan syudad. Ang detalyas kayan, haliki Risa Santos.
Piga antisiparan ang dakulang selebrasyon kan ika-75 charter anniversary kanaga sa Hunyo 18. Kaya sa sesyon regular kan sangguniang panlungsod, ipiglatag na ni City Events Protocol and Public Information Office Head Alan Riondanga 8 milyones pesos ang kakaipuhanong pondo para digdi. Sigun kay Riondanga, 2 milyones pesos ang pig-alokar para sa capital outlay kan selebrasyon, asin 6 milyones pesos naman para sa iba pang gastos kan operasyon. Budget is not just for events alone, no? Baka po sabi kita, anong nga halangkawon? For some halangkawon, pero for some hababaon. Actually po, ang 6 million dyan, Madam Chair, ang gagabiton ta talaga for events purposes. But we are also requesting, Madam Chair, na instead of renting, alam ba, lead wall, instead of renting, magbakal na po kita because this will be, in the longer, mas magagamit ta. Ngunyan, long run po, mas mapapakinabangan ta. Si mga gamit po, Madam Chair, na usually po, or true taman lang ginagamit sa mga okasyon, we are proposing po na bakalun ta na lang po, ngunyan. Dahil po, ang sunod na po activity ng dakula, fiesta na naman, Antes aprobaran kan hunta, siniguro mo na ni Konsehal Salvador del Castillo na igwang makukuanan ka nasabing kantidad. Ipinaapod si City Accountant Ruby Singson na nagsabing igwang surplus o dai pa nahihirong budget ang syudad na 40.7 million pesos. Yung 35 million po kasi na surplus reported is out of the actual collections and disbursements of 2022 lang po. So, the excess na unappropriated of 5 million reflects surplus of prior years before 2022. Yes, but since we are talking of the actual operation ending 2022, it should have been included. Yes, so the total surplus should be 40,718,200. Dago sinaro sa Riondanga ang nakalinyadang aktibidad katakod kan Diamond Jubilee pun Hunyo 10. Kabali ang unveiling kan City Memorial Markers as in commemorative stamp, Charter Day Bancheto, exhibits, historical tours, serye nin mga lektura, konsyerto nin mga local artists, regional cheer dance competition, float parade, field demonstration, fireworks display asin dakul pang iba. Po, Madam Chair, ang satuya pong selebrasyon sa kung ano ang naga na tigi-representar kang sa iyang pangaran, which is Nara, as in si Diamond, no? So it's brilliance, vigor, and resilience, Madam Chair, na which best describes how our city came into being and si padagos pong development niya. Inaprobaran kan hunta ang hinahagad na budget para sa charter anniversary, mantang pigtawan doon na episyenteng magamit pa sa ibang pangangaipuan na tatadang pondo kan syudad. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto sa Huring Bareta, inaugurasyon kan bagong barangay hall kan Mabolo, Ginibo, Kasuudma. Balikan ta si Riza Santos. In 3, 2, 1. Let's give it a round of applause. Maduwang taon man na hinalat sagod kan Biyernes kan pig-inauguraran ang bagong multipurpose building kan Barangay Mabolo. Formal ining pigmisahan, pigbasbasan, dangan mismong si Alcalde Nelson Legasyon kaibaan mga konsehal kan syudad asin opisyal kan barangay ang nangyunot sa formal na pagbubukas kan edifisyo. Narealisar ang kantidad 5 milyones pesos na proyekto sa paglapigot ni punong Barangay Ramil Hob asin mga kapwa-opisyal hulikan peligro asin inkumbinyensyang sinapuninda sa mga dating barangay hall. Nindo ang ceiling niya medyo naguhulog na. So ang padagos pong pag-agi ka mga darakulang truck ay nagiging risk po sa muya. Sige siyang hulog. Talagang harayoon. Dakulo nagireklamo, lalo na si mga residente niya ang naging sa pinakainutan, talagang nararayuan sindang maray. So sa parte ko, tulong eskalon ang barangay hall na yaon sa Zona 3A harani sa boundary kan Zona 3B kan Mabolo. May opisina ini para sa senior citizens, mga kwarto para sa iba pang opisyal na transaksyon sa barangay, maging rooftop. Mas makakatipid primarily sa pamasahe, di ba?
And dahil po tayaon lang sa komunidad, harani lang, tipid man po sa oras. As in, iba pang mga benepisyo na madadara po kayo ni. Si Tia Nida ugmang ipigharas na nasubaybayan ang progreso kan konstruksyon kan edifisyo. May salbadong lugar na madadalaganan subuot sinda tuyong may makusog na bagyo asin pagbabaha. Lalo po kaming naugma dahil po sa indang mga ginibo para sa Samuya. O sa oras na may bagyo, si mga binabaraha po, kinakaipuan mo ang ilisan digdim una, magpansamantala. May hiwas na 2,000 metro kwadrado ang kinamumugtakan kan Barangay Hall. Pag sa diri na inikan syudad, pati ang 3,000 metro kwadrado pang palibot ka ini na planong bugtakan panin mga proyekto siring kan satellite market. Pwede tang ipaunra ining sarong parting ini kan propiedad para sa magkakanigong proyekto kan Barangay Mabolo. So nakaanda po kita na padagos na magtabang sa Barangay Mabolo sa mga residente po kayo. Dagos po ang pagpasalamat sa siyudad ng Naga, particular po sa satong alkalde. Kaya po nakulaon na pasasalamat po na igwa po nagkaigwa po kami ning araw kaiyan. Apera kan Barangay Hall, padagos naman ang konstruksyon kan National High School sa barangay. At Almeda Mabolo Bypass Road harani sa Bicol River, kung sa indagos man ibubugta kan esplanade, madali namang matapos. Pira sa naini sa dagmang na proyekto ngunyan sa Naga, permanente asin masasarigan na masirbing pamana sa mga masunod na henerasyon na sigun kilegasyon nahahaman huli sa pagtatrabangan kan mga lider sa syudad. Para sa Naga ngunyan, Riza Santos. Yan ang katiripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, asin 89.5 Radyo Natin Naga. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga ni Mayor Son Digason, Vice Mayor Nene Diasis, kansang guni ang panlunsod kanaga asin kan bilog na ANN News in Public Affairs Team. Iniyan sa indong naging parabarita Roy San Ramon, mabalus kan sino bagantabay, masunod na. Sa tong aramon, kaibanan, Allen Riondanga. Ang sa indong tigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programa sa Tong Aramon. Diyos maraming Sabado ng pag-aaga mga tugang. Welcome po sa programang Satong Aramon. Hindi po ang sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Kita po nadadangog sa tuyo po mga partner radio stations, 89.5 Radyo Natin, 104.7 Bossing FM, Siringman sa 100.5 Bicol Idol FM. Kita mga tugang, nadadalan man sa tuya pong mga Facebook pages, Naga City Government, ang Nagangunyan News, Siringman sa tuya pong YouTube account, Naga City Government. Mga tugang, ngunya na pagkaaga, sa tuya pong tuto karon ang manungod sa mga programa kang syudad sa agrikultura. Urong na pong gayon na nagpipreparar ang syudad sa pinagtaong paisi kan pag-asa. Nakita po papalaugon, although kunta na, tig-ura na, puuna Mayo, sagkud Hulyo, alagad nagsabi po ang pag-asa. Nayaon na po kita sa panahon kan malaog na kita sa panahon kang El Nino season or El Nino phenomenon. Kaya mga tugang, pinagmarhayta po na imbitaran sa tuya pong mga pag-iriba sa City Agriculture Office para po tawanan kita kan mga maninigo na mga impormasyon kung ano ang mga dapat ang prepararan kay ini pong naggadang-hadang na El Nino. Ano ang magiging epekto kay ini sa tuya pong supply ng kakanon? Ano ang magiging epekto kay ini sa tuya pong mga parauma? Kaya ngunyan po mga tugang,
bilang mga representante kan sa tuya pong Acting City Agriculturist, Mr. Frank Mendoza, sa tuya pong mga kaibahan, si Mr. Alvin Alvaro, ang sa tuya pong Agri-Technologies for High Value Crops Development o ang sa tuyang High Value Crops Development Program Coordinator. Brother, good morning. Sir Allen, brother. And of course po, ang sa tuya pong Co-Agricultural Technologies ni Brad Alvin, ang inkargado man sa RICE Program. Ang sa tuya pong RICE Program Coordinator, Mr. Francis Abasola. Maray na pagkagatabi, Francis. Maray na aga, Sir Allen. Yan. Mga tugang, tukaron ta po ngunyan, urog ng gayo mahalagang pag-urulayan. Kasi po, bako lang ining pag-urulay init. Bako lang ining, ngunyan po baga, mating-mati ta na, no? Arasahas, kampanahon, init sa luwas, pag-ulit ta sa haron, pagkatapos sa trabaho, sila katrabaho, ang pagmati mo sa laog kang arong ay aba ng arasahas, dara ka to pong sobrang init, katong maghapon. Ini po mga tugang, bako pa ining El Nino. Palaugon pa sa nakita sa El Nino season. Bako pa ini si mismong El Nino. Ano pa daw niya ko kung El Nino pa ini na mas mainit ang panahon. Ngunyan, para po maaraman ta, ano magiging epekto kang El Nino sa tuya? Aramon ta po sa mga bisita, ano mananggad ang magiging dapat ang pag-andaman, digi sa El Nino, urog ng gayo sa agrikultura. Pag agrikultura mga tugang ay kasabay na dyan ang pagkakan, supply nin kakanon. Kaya siguro para matawan ng po kita ning backgrounder and maihira sa tuya ang pag-andam na ginigiribo na kan opisina, kan agrikultura, kan gobyerno lokal, kan naga. Brad Albid, baka pwedeng matawanan mo kami ning ideya. Ano baga ining magiging epekto sa tuya kaning El Nino phenomenon? Okay, Sir Allen, brother, pag ini kaya magdire-diretso, syempre, pag talagang mainit ang kakaluwasan, magkakaigo siya ng problema sa yung mga tanom. Magkakaigo ka ng pagtuyo kayan, magkakaigo yung stunted. Pag nagkaaroon kayan problema ang production. Pag nagkaigo ng production, baka may possibility na magkaigo ng shortage. Kaya ngunyan, ang ginigibot, na-experience na before, katong mga nakaaging panahon na grabe man sinangyaring araw kaniyo, pigtutok doon ta sa mga farmers tangon niya na magsunod duman sa tamang proseso ng pagtatanom kang panahon na dapat itanom sa araw kaning mga panahon na nagkakaigwa ning sobrang init. Kasi pag nagkakaigwa ning drought yan, magkakaigwa ning problema kita sa growth and development kan sa tuwing tanom. Pag-abot naman sa, lalo na pag-abot sa gulay, ngunyan nagmo-monitor na kami kang sa mga irrigation na for repair para mga possible na pwedeng maagihan, matawan taning source of water. Tangari pag-abot naman sa rice, maging magayon ang maging talubo, makapag-produce mag-rice para sa tuya. Siring man sa corn areas, piga mi itong tamang planting calendar talaga ninda. And then sa High Value Crops Development Program, itong suitable digit sa climatic condition kang Bicol region, iyo muna dapat mo nang itaranam araw kang mga pinakbet type ta. Then naman para engage naman sa ibang mga gulay na aram tang medyo mas kaipuhan ang dakul na tubig. Dapat muna itong tama lang muna dapat sa napapanahon. Pag sinabing pinakbet type, ano yan? Talong. Yan po, yan ang kalabasa, kalabasa, talong, okra, balatong. Ito pong talagang tamang-tama lang sa climate sa tuwing panahon. Ang sunod ko tabi, mga tugang na gustong maaraman, aram po baga nindo ini, mawarang kang gulay. Mawarang kang gulay. In fact, magtiritika po ka sa karne. Bako lang sa bagas. Bako lang sa bagas. Kaya, gusto tatabing maaraman ng mga tugang through Sir Francis, bilang sa tuyang rice coordinator, kung ano itong sabi nga ni kayan, makuri ng epektong pwedeng darahon kay ining El Nino phenomenon, digdi sa tuya pong sektor ning bagas, paroy. Siyempre, may man bagas kung mayong paroy, So, ano po tabi ang pigihiling nindo, Sir Francis, na talagang maging makuring epekto kaning El Nino sa sektor kang paroy? Yung maray na aga, Sir Allen. Actually, igwa kita ngunyan na mga tigaapod na mga
mga proseso, kay mga programs under RISE na makakatabang po sa mga paratanom ta. Ano po? Inot po kayan, syempre, pag nag-aigwa po ning El Nino sa tuig di sa Naga, dako lang epekto po ang dadarahong kani sa supply kang bagas. Ano po? Kita po igwa kita ning almost 740 plus na hektaryas kang under rice. And ang sa mais naman po nasa 1,200 hektaryas. Ngunyan po kung sinda po maapektaran kayan, sobrang mababa po ang production ta sa paroy and sa ano po sa pagmamais. Kaya ngunyan po tigsasabi mi tulos sa mga paratanom ning paroy na at least may uran-uran pa kita ngunyan na mag early planting na po sinda. Ngunyan pa lang na may magtaranom na po sinda para po at least kung magtama man po si El Nino sa tuya, nasa at least reproductive stage na si paroy. Dahil na siya sobrang maapektaran kang El Nino. Compare po duman sa mga mataranom pa lang tapos yaw na si sobrang init dahil na napapatubigan si umata. Ano na po yan, grabing damage ang aabuton, lalo na po sa mga nagtatanom ng paroy. So, gusto sabihin kay Tabi Francis, kung, of course, kung dikit ang production, dikit man siyempre kayan ang bagas, dako lang kita nagkakarakan, law of supply and demand, mamahal. Ano, ang presyo kan bagas, ano, na staple na pagkakan, tanggabos sa Pilipino. Ano, Correct. Pero, Tabi, Brad Alvin, aramta, na ang bagas tala kay puhan dako na tubig, you know. In fact kay ngani po malaboy ngani po baga ano, kay pa nagtatarok po ngani baga ang sa to mga parauma halos ang gatuhod ang rarom ano matubig talaga ang and malaboy ano dahil sa tubig ano requirement yan kang paroy. Ngunyan ba nakapag prepare na ba ang agriculture ning maninigo na pundo para dyan sa, of course, kung kaipuan ng tubig, siyempre, irrigation, ano, igwa na bang may, Sir Alan Argan, may allocation na pig laag para duman sa repairs kang mga irrigation para mapatubigan si Satuya digdi sa mga tanuman ng paroy sa Naga City. At kaipuhan kasi niya itong pinasabi nga sa bago ni Francis, nitong sa vegetative stage kasi itong pinaka-critical stage kang mga tanom. Kaipuhan talaga ng tubig. Then, pag abot naman duman sa mga planting materials, possible na baka magkaigo kami ng allocation na ibabakal, na itatao siguro sa mga parauma. And, ma-excite ko na rin, igo kita sa Naga City, parang ang aram kita lang ang igo kayan, itong inaapod na sarig loan sa Naga, na inputs ang pigtatao. Then by technical personnel na may mga areas, sinda nag-a-assist duman sa mga farmer na gustong mag-avail ng loan inputs sa City Agriculture's Office. Pero yan, within Naga City lang, tabaka. Ini ang so within Naga City lang. Ano yan? Ang sarig ito yung Sustainable Agriculture For Rural Income Growth. For Rural Income Growth. Yan. Sarig Naga. Ini mga tugang, kung di tabi ko napapasala, Francis, Queen, ito bagading ang pautang, bakong kwarta. Bako po. Bakong kwarta, tama ano? Input siya. So kaipuhan mo, fertilizer, ipapautang sa imo. Yan. Pero ang hapon ko tabi kay niyo, tabi, siguro maski sa isa-isa nung magsimbag tabi, Brad Alvin, Francis, ako sa rong parauma, gusto kong mag-utang sa syudad, dyan sa paagi kang Sarig Naga. Siyempre, utang ko input. Paano ko babayadan? And kung pagbayad ko man, ang hapon ko dyan, siyempre, normally baga, sa tuya ang konsepto, pag may utang, may interest. Ano, may interest. Magura ano man ang interest kang sarong kumbaga itong inutang kan sarong parauma. Ang sarig loan ta po, Sir Allen, mayo siyang interest, ano. Kumbaga zero interest loan siya. Kung ano po si tig-utang kang sa tong mga paratanom, kung pera si kantidad ka to, yun po to ang babayadan lang ninda. Mayo na po siyang interest. Bako yan dahil lang nag-COVID o kung ano pa man. So ever since na nagkaigo kita ng programa sa Sarig Loan Program, zero interest pag abot sa parauma. Actually, last ano lang po yun kay Ma'am Ed, propose po siya sa sanggunian na zero interest na dati po may 1%. Tapos propose po siya sa sanggunian na
zero interest na Iyo tapo mananggad. tabang na po sa mga Iyo mananggad. Ara mo ijan bagada nalulubog ang utang sa utang ang mga parauma ano. Iuutang kung bako man mahanap ning kapital itutuga na ngaya si porsentahe kan kuyan kang aanihon. Pakatuga kang porsentahe kang aanihon, mabayad pa duman sa pig-utangan kan mga fertilizer. Yes po. Mabayad pa sa duman sa mga tao na matabang sa iya pagusi. Katapos-tapusi, minsan kung dai man break even, lugi pa si parauma. Yan po ang inaabot niya. Dahil, so, di sa paaging iniyo, naguluwas, imbis magparadulok ang mga parauma taduman sa mga may porsyento. May porsyento. Sabi ka mga loan shark. Tamarikas ang pag-utang da dyan. So iniyo ang gobyerno dahil kumbaga di na sa nakamo tamay man sa nang interest kamong babayaran. Argue nga Sir Alan, pig-encourage pero igwa lang kaya siya ning certain hectarage na makokobera na makakabil. Ang tatabangan ta talaga kang Sarig Naga, itong mga pinakasaradit na mga parauma kang Naga City. Itong talagang medyo kinakapos sa kapasidad para magpadago sa pag-uuma. As of now, may pig order sa muya si Sir Frank na Mendoza sa tuwing OIC City Agriculturist na at least muna ngunyan matawan ng itong 2 hectares na may pagkukultibar na daga. So, halimbawa, gabos sa may 2 hectares, pababa, prioridad yan sa Sarig Naga program. Yes po, Sir Allen, yan pang pinakalan naman yan. So, kung kamo po, so bako man ini ito bagang halimbawa, pag ikangaya may paruyan or may ikasana, halimbawa, ang agriculture kaya baga, iba-iba yan. Igwang aning poultry, no? Igwang urigan. Livestock. Igwang may livestock kita, may corn, may burakan. Yes po. Ini ba basta nyaong ka sa kuya na yan, pwede ka mag-utang o may certain sector lang na target kang Sarig Naga? May commodities lang po siya. Pag abot po duman sa livestock, taigwa na po kitang City Veterinary Office, halos duman mi na po siya piga si program. Ang mako-cover lang po sa muya more on sa crops and sa flower. Crops and flowers. So, mag-abot bagas, sa, corn, si commodities na po is bagas, paroy, si rice, si corn, si high value crops. Pag high value crops, siya po niyan si vegetables saka si fruits. Then, pag abot naman sa mga cut flowers, yan po malaog itong sa tuyang mga napapabil ng loan inputs. Yan. Sir Alvin, Francis, usually, pag pautang, okay, at least sa tuya sa Naga, zero interest na. No? May zero interest na. Pero ang nalilingawan pirmi, ito bagang mautang para magtanom. Mautang para mag-itanom, parambungon so sa indang mga itinanom para maibenta, maipabakal, magkita. Pero dahil na iiwasan, kalamidad. Diba? May kalamidad. O aram ko niya, may paabotong kitang El Nino naman. Ano ang ginigibo kan opisina? Tangarig kang City Agriculture Office. Tangarig masiguro na ining sa tuyang mga parauma, pag abot, o bako pa man nga umabot ang kalamidad, masisiguro man na madanyaran man ang sa indang mga pananom, ang sa indang mga ataman na hayop, no? Igwa man giraray makakabuelta na kumbaga sa kuyan, insurance. Kung di kita nakapasala, igwang crop insurance or kung ano pa man na klaseng insurance. Paano ang sistema or ano ang programa kan City Agriculture Office manungod sa bagay na ini? Sige, sir. Ang Francis. Para po duman sa mga mataranom nga ningon yan, gi-encourage mi talaga na mag-apply po sa Philippine Crop Insurance Corporation. Ang application po kaya niya man sa muya, may fill upan lang sindang forms. Then, yan po, pwede sa, libre po yan na tigtatauman. Dati po may bayad man yan. Ngunyan, tiglibre po yan kang PCIC. Pag kita po, naka-enroll po sa RSBSA. Pero ang PCIC, under ini kang Department of Agriculture? O suway siya? Suway na po siya. Dati po, under ng DA, pero nasa Bureau. DVM na siya ngunyan. So, basically, ma-insure ini kan mga pananom, madanyaran man ang sa imong madanyaran ang sa imong kuyan, ang hapot, paano yan din makukuha?
Ano po, ang process po kayan sa mga lalo na duman sa mga naka-insurance, ano po, once na na-realisatan na nagkakaigwanin ng problema sa tuyang tanuman, sa mais man yan, sa paroy, sa mga gulay, mag-report po tulos sa MUYA. May pipirmahan po sindang claim for indemnity. Itong paghahabol ng bayad. Ang insurance po, po yan, ang amount of coverage po kaya nasa 20,000 per hectare. Per hectare? Kung libre po ang tulong hektarya mong tig-insured, di at least may makakabalik sa imong at least amount of coverage ng 60,000 sa Philippine Crop Insurance. Pero yan po, pig-interview pa man kang mga adjuster. May i-interviewon po si Parauma, tapos hahagadan po ng mga resibo. Kaya may pong pigsasabi na pag nagbabakal po sa luwas, pag nag-loan man sa MUYA, taguon si si mga acknowledgement kasi mga resibo. So halimbawa ngayon palanbaga nagpapatalubo ka ngayon ning matanong ka na. So dapat si mga seeds pagbakal mo taguon mo sa resibo. Iya po. Yes po. Si fertilizer taguon mo manggiraray. Kung nag-aarkila ka ngayon ning sabiyon ta nang baga ning traktora, itago o mangyarara ito. So basically, gabos na kaipuhan mo or ginamit mo sa pagkatanom, dapat magaiwa ka ng pruweba na ini si mga ginastos ko. Yes po. Sa pagtanom. Para iyo man to ang basihan kang insurance mo. Iya po. Yan ang pigihiling nila. Sabagay, ang pinaka-stricto, sa mga pinaka-stricto tao sa kinaaban, ang insurance. Lalo na pag ma-claim na. Iyan kaya ang kadalasan na di pa nasasanay si farmer ta. Kaya through mga trainings itong inapod ming FFS, Farmer Field School, duman sa last part kaya itong record keeping. Duman sila tinutok doon kung paano pag-file nila katong mga dapat na kaipuhan. Tangalig once na naka-insured sa insurance, ito ang mga maging possibilities na pwede na ipapahiling. And before makakuha ng free insurance, igwango niya na piglalakaw ang Department of Agriculture sa paagi man ka mga opisina. Yun ni siguro sasabihin ni Francis, pag-abot naman sa pag-avail katong sa RSBSA. Yeah. Francis, RSBS, actually, kung di ko napapasala, natukarta ini kanakaaging City Disaster Risk Reduction Management Council meeting. Yes, sir. Yes po. May pigtutulod ang City Agriculture Office, katuwang ang Department of Agriculture, kung di ko napapasala, ining RSBSA. Ano tabi Francis, RBSA? Ang RSBSA po o Registry System for Basic Sector in Agriculture, saro po siyang official na listahan kang mga pangaran ning mga nagtatanom tsaka mga nagsisira igdi po sa Pilipinas. Ini man po ang basehan kang DA sa pagtao po ning mga interventions sa mga paratanom ta. Arog po kang mga inputs, mga free pallicides, free fertilizer discount vouchers, yan po si mga sa fertilizers. May tinatao man po sindang fuel subsidy sa mga paramais. Then, mga cash assistance na tigtatao po kang DA, yan po ang mga basehan kang ninda kung paano po matatauan si mga parauma. Ngunyan po kaya ang permi talagang tig-priority si mga saradit. Yan. Igwang, dati po, sarong hektarya pababa ang nagkatarawan po ning 5,000 cash assistance. Then, nakaagi naman po, natawan naman po may mga 2 hektarya pababa. So, sa madaling pagtaram tayo, Francis, kung daay ka nakarehistro, saro kang parauma, daay ka makaka-claim, avail, kan man na mga serbisyo na hali sa Department of Agriculture. Po. So, aroken ang garo, sa madaling pagtaram, garo, kumbaga sa kuyan, garo DSWD, itong listahanan. Kung makan listahanan, dahil ka maka-4-piece, dahil ka maka-claim kung ano-anong mga benepisyo hali sa DSWD, So, igwaman siring ka ni ang Department of Agriculture. Garo kaya ito, Sir Alan, ang nagpapatunay na ikatalaga parauma kang sarong sa syudad. Speaking tabi, Brad Alvin, kang parauma, kasi ang parauma, very broad kaya eh. Yes po. Pag parauma, dahil man lang yan nagsasabi, nagtatarok, nagkatanom ng paro, nagkatanom ng mais. Again, kabali nga na dyan, sabi ta, so, igwa kang origan, igwa kang livestock, kabali ka sa livestock industry. Sa nagad,
Dahil ko aram ko ikitang siraan. Ano? Sa pong siraan. Ano yan? Ano yan? Ano to? Mga... Fish pond. Fish pond. Ano? Usually, yan ang nasa fisheries, makitang dagat. Ano? Yes. Mayo, mangkita ning lawa na itong may mga... Ang hapot sa Naga, may kuyan, may fishery sector. Igop. Actually, igwa kita sir mga fishery sector sa Nagat. Ang fisheries po, bako man lang po yan duman sa mga nagpo-produce, ano po, ning sira. Hanggang marketing po. Karoon mga ang parasira, bako man lang sumismong yaon duman sa Sa labod. labod. Yes po. Na nagbabanwit, Yes na po. nagsisilo. Yes Opo, po. no. So kabalidig di pati si isa-isa. mga nagtitinda pong sira, part po sinda kang fishery sector. Kang ano. Sa bagay, iuman ang gad. Paano man makaabot ang sira duman sa kung may syempre di matinda. na ko po niyan. Dapat may magtinda kayan Ayan ano, po. para makaabot. Tapos sa ano po sa Mabolo, wakitang association diyan ning Saradit na para sisira ning ano Bicol River. May tig ano man po diyan, may tig organized na grupo si under sa ano man po fishery sector kang office para po mabisto man po ang fishery sector kang Sige. ano kang Halimbawa office. sa Abelya, ini brother sabi ko kung tama sa laang kuyang ko ano interpretasyon sa indong sinasabi. Diyan baga sabang Abelya may mga paratinapa diyan. Paratinapa. Yes po. Di kung iyan ang definition ta, di kabali sinda sa fishery folks. Yes fisher po. folks. And registered na po sila sa opisina. Actually, may tig-apod man po kitang fish R. Kung may RSBSA sa mga paratanom, ang BIFAR po may fish registration man. And kabali na po duman si mga nagtitinda, pre-registered mi po yan sa So, aliwa, ini nagtitinda fish sa R. market ni mga sira, Kabali dapat po. mag-rehistro man sinda. Yes po. And ang before po may tigtatao man na mga cash assistance sa mga maski po mga nagtitinda. Pero ang basehan po kay kan kung sa ingkang lugar naka-star. So kita sa Naga man. ang address po nila dapat. Naga. So halimbawa masika nagtitinda sa merkado publiko kang syudad ning Naga. Ako pa man. Sa Naga City People's Mall. Kung bako ka man taga Naga, halimbawa taga Milaor ka, sa Milaor ka man marehistro. Yes po, duman ka man marehistro. Pero si taga Naga marehistro ka man sa Naga. So kung tama tabi Brad Alvin ang pagkaintindi ko, tabi Francis. Halimbawa, sa ron taga-Naga, nagtitigi-erok, duman ka mo marehistro. Siguro, Sir Allen, balikan taga itong sa may mga farm, sa agriculture, kasi kadakol pa naghahapot kaya. Ito pong mga taga-Naga na may mga farm, luwas ting Naga, pwede sindang mag-register sa opisina. Tangarig tayo na po Maski sinda. po ang RSBSA, residence-based man po siya. So halimbawa, ako, taga-Pakol. Nagkataon taga-Pakol ako, pero mayo man akong uma sa Pakol. Pero ang uma ko, yaon dyan nga sa may, ano si katawid nga ni kayan? Bumbon. Itong ay Magaraw. Magaraw. Ito maagi ka lang digi sa may Karangkang. Magaraw na. Dyan ko yan. So yaon duman ang sa imong uma. Pero taga-Naga ka, sumarehistro ka, sa Naga Manggirata. Yes po. Residency mo po gabi na basihan. Pero ang hapot kayan, baka kaya nagpapara kwelang niya. Siyempre, baka maray na itong hinahapot ang mga dapat ihapot. Baka kaya gusto ta kaya sa Naga nga mag-reso, baka nga si DA mas nakulang nga si Data ngayon tabang duman sa taga-Naga, kaysa nga duman nga sa Kalabanga nag-rehistro. Pararehas lang po yan. Pararehas lang. Po. Ano pang makukuha kang benepisyo kang kada saro, halos pararehas lang po yan. So para po klaro minsan may arog kayo na notion Mas na dako lang, pag sudad kaya nga mas dakula so tinataong assistant sa DA. Okay. So pararehas lang po 'yan. Yes po. So basta po kung saan ka nag-i-star, dumang ka man magpa-rehistro digi sa SBSA. SBSA. Then kakalaron ko lang gari Sir Allen itong Sariglaw naman, masika farmer kang Naga na nasa luwas ang sa imong farm, di ka makaka-avail ka itong Sariglaw Naga. Kasi itong sa Sariglaw Naga, dapat ang farm mo within Naga City. Within Naga City. So sa madaling pagtaram, karoon ta po Sarig Naga ha. Sa Sarig Naga, para ikaman makautang, yes po. Ang sa imong uma, dapat nasa Naga. Yes po. Ang nag-uutang, taga-Naga. Yes po. Okay, yes, para klaro. Pero ang RSBA, para maka-avail ka man kan tabang kang DA. Yes, Hindi po Department of Agriculture kaya mga tugang nasyonal, nasyonal. Kung ika para uma, taga-Naga, pero mayo kaning uma sa Naga, pwede ka mag-rehistro sa Naga. Ayun. Yes po. Ika taga-Naga, ang uma mo yaon sa Naga ka talaga maparehistro. Yes po. Okay. So para po klaro ha,
mas residency based ang pagparehistro. Yes. Pero sa Sarignaga, dapat pareho ang uma sa Kasutawo yaon sa Naga para Nagero. maka-avail sa Sarignaga. Mga tugang, pareho pong konsepto sa ibang mga programa kang syudad, ha? Kaya po, sa Naga yan, kaya istrikto man si Naga sa, para, sa Taga-Naga, programa man po yan, kan mga Taga-Naga. Mismo lang, ang Sarig. Ang Sarignaga po kaya, siyempre, hali man po yan sa pundo kan sa kontribusyon kan mga nagninegosyo sa laog kang Naga, and kita kaya po baga jurisdictional. Ang Taga-Naga po ma-prioridad man sa Taga-Naga. Ano? Siring man po na ang taga-Kalabanga, taga-Magharaw, taga-Kamaligan, ang pagtabang po kaya nakasentro man sa mga residente man po kan sa Indong Banwaan. Yes po, tama po. Maski ang Taga-Naga magpirit po duman, dahil man po kami kayang tatabangan. Dahil po, inot, si prioridad man talaga nito sa indaman na makahimanwa. Yes po, tama po. Brother Francis, igwa na lang kita ning magkapirang minuto. 8 more minutes to go kita. Sige sa programa. Concern, ang saro diding kuyan, nasabi ta na ngaya si pautang, nasabi ta na ngaya su pagrehistro, paano maka-avail ngaya ning mga ano yan, mga loans, tabang, assistance sa DA sa syudad. Pero may intervention ba kita? Ngunyan baga, aram nito. Mahal no baga ang barakalon, ipakitang nagparamahal si gasolina, nagparamahal man si pagas, ano. Igo bang garo pasilidad ang Naga, ang gobyerno lokal kang Naga na halimbawa ako, saro akong ano usually ang pigpoproseso? Hindi na kita magre. Paroy. Bagas. Paroy, bagas, no. Kung igwa kita sa Naga ning mulino, no, na pwedeng mag-akomodar kaining mga parauman yato na mas barato, mas baba. Igo bang arog kayan ang siguro kay Francis sa rice program. Sa rice program. Paroy Sa rice. Ayun, ngunyan sir, may po kita, may rice processing center po kita sa City Nursery. Po? Ini po, dako lang tabang ni sa mga nagtatanom ning paroy. Tapag hindi po naging operational and nagbakal na po ang city sa produce po ning sa mga produce po kang mga Taga-Naga. Dako lang tabang po unita. Ang pigpo-propose po na nasabi ni Sir Frank is 18 to 19 pesos per kilo. Na paroy. Paroy. Barakalan. Fresh po yan. Fresh na paroy. Gura nung ngunyan ang prevailing na barakalan. Di ba nagki-13-14? 13-14. Oo. Sa ngunyan po, mahal man ang paroy dahil duman po sa kulangan po ang supply. Nasa 17 ngunyan ang presyo kang paroy. Okay. Pero pag tig-propose po nga yan na ipasar, itong 18 or 19 pesos, dahil na po siya mababa sa sa prevailing ay sa parang na siya parang floor price na siya. Floor price. Kumbaga sa taxi plug down rate. Plug down rate. Kung tama ang pagkaintindi ko bako man po ako kay mga tugang na parauma. Parakakan lang po kita. Sige, kan produce kan mga parauma. So gusto sabihin ka iniyo, pwede tanang ang syudad mo niyan kung tama ang pagkaintindi ko, ang syudad mabakal ning paroy na. Yes po, parang arog na sa kantidad na of course tayo man lugi ang farmer. Bako man tong presyong sabi nga ni Kem, presyong middleman. Nagaro baga presyong kulang nga sana hagado na sana so paroy So kita na ang mabakal kan paroy, kita na ang maproseso, tama ba ang pagka? Yes po, arog na po kaya nakaluwasan. Pero bako magaro kita ang mapabakal. Pwede po kasyang ilag sa mga programa kasi dakol po bag mga programa arog kang nagataw ring bagas sa so imbis halimbawa ang si syudad mabakal ning bagas sa parang nga duman sa Sanggawadan. Pwede po mga arga sa Queen. Tumapiyatawan ta po kan syudad. Sige tan tao kaya ni. Pag may kalamidad. Yes po. So imbis magbakal kita sa mga darakula na bagasan, so kita na ang proseso kayan para sa paggamit kan gobyerno lokal. Yeah po. Ngarig man po ang kaluwasan kay may direction na si parauma na talagang matanom sinda kasi may outright may mabakal na kansa ng matatabangan ta sana. Ano abot mo kayan? Igwa ng kota na itatao sa imo para kumbaga tampadan mo ining kaipuhan mi. Yes po. Aro kay kakaluwasan.
Kumbaga si para umaman, dahil maisip na, ay, matanong akong arog ka ini o Mamang matanong problema akong siya. dikit o matanong akong dakol. Dahil ko Yan. sigurado, kung isa yung makua. Iya po, arga ang kakaluwasan talaga. Kaya ngayon, may direction na kumbaga, siya. maiiwasan si wastage. Ano? Tama po, Kung tama. Araw ka ito nahiling tabaga, kamatis. Inuurula lang po sa gilid kang tinampo ta sobrado. Sa bagay, sa bagas, mayong magibo ka yan. Sa kang kagayunan po kaya pag nangyari kaya yan, Sir Allen, ang kagayunan kaya pwede tang masustain na ang bagas sa naga. Tapos iba pang mga bihira magtanom ng paroy, baka ma-encourage ta para si volume of supply kang bagas sa naga magdagdag. So, pang-encourage in po siya. effect, kung arog ka iyan, baka maging dalan man ini sa pagbaba kang presyo kang bagas. Possible po na mangyaring araw. Basically, kung dahil mo na, kung ang parauma mapabakal digdi sa gobyerno lokal sa kantidad na sabi nga ni kayan sa kantidad na daiman siya lugi, daiman siya agrabyado, no. Di mas gugusto niya magpabakal na sa city government Yes kan po, bagas. tama po yan. Ngunyan man, pwedeng itong ibang parauma, ibang mga supplier, of course, syempre, mas madakol ang supply ta, baka nga ni kita na din ang mag-supply ng bagas. Possible po mangyaring araw. To a lower price. Tapos syempre kita na ang mga proseso. Yes po. Ano, dayman kita syempre for income. Tang lamang tagarodiggisan naga, di ba? Rice, rice, ito bagang sustainability? Sufficiency, ano? Rice sufficiency. Although, sadit lang ang porsyentahe kan sa ngunyan po. Paro yan, ano? Ang tanuman ta, tira 700 plus hectares. No? Mas nakula pagaro nga ni ang maisan. Pero sa possible po, kasi na magigimunta mga irrigation, araw katong big, ni Mayor nga ni, na itong matap kita naman sa Secret Falls, itong possible na long term na itong kasigo kita sa Bagrande Fe, ning irrigation, tapos sigo kita Naga North, ini sa may pinakatahaw ta kaya sa center kang Naga City, halos maluya ang tubig dyan. May mga dakula pang agricultural land dyan sa areang iyan. Pag napakaray itong irrigation canal na didiretso na yan, baka possible mag-convert sa ibang mga nagtatanom ng corn into rice manggiraray or baka gibuni sa kaya baka possible magdagdag kita sa rice. Si Alcalde pati, garupig aprobahan na yan, idiyang iyan. Ano, yan hali may sa Secret schedule. Falls. Doon pati, basantiman na yung tubig duman. Na nagdadalagan sa naman duman sa mga creek. So magamit talaga siya for irrigation purposes. Bueno, Francis, Sir Alvin, mabalo sa indong iba sa tuya, pagtaon ning impormasyon sa mga namamanuaan, urog ng gaya ni nagadang-hadang na problema na pwedeng darahon kang El Niño phenomenon. Kaya kita po sa mga parantabay, mag-andam kita, ano, dahito po pag-arugon itong ginibot ang katong panahon kang COVID, ay, sipon lang ngayon, ay, kalinturang ngayon. Ini pong El Niño, pag ini naglala, baka po magkulang-kulang ang supply taning bagas. Kaya this early, paano po kita makatabang? Simple, magsapna po ning tama sana. Ano, itong imbis ba kasi sinapna mo na mapapaanos, dahil maging kanugon sa mga subagas, ano, tapos iaapon sa naman, itatapok sa naman. Garuman lang po yan tubig, ano, kung garo pinabayaan sa naman magparawaswas, no, na mayang padumanan. So, kaya nga ni garo si Councilor Arbius, siguro na ba katong half rice ordinance? No? Ang aning dai kita minsan kanugon, dakulon ka kanon, grabe ang wastage. Iyan po nakakatabang yan sa pagbawas kan sa tuyang rice supply na may padumanan, kanugon sana, wastage sana. Bago kita magpaaram tabi, Brad Alvin, Francis, baka igwa ka mong gustong anunsyo, ipakiulay sa mga parantabay? Sa kuya siguro, Sir Alan, brother, siguro i-acknowledge ko ang mga pag-iribam sa opisina na nagtatarabang ng mga technical person sa paagi kang samuyang namamayo, ang samong head of office, si Sir Francisco M. Mendoza. Then ang samuya pong yaon sa farm mechanization and nag-aasikaso sa pag-monitor sa mga irrigation, si Engineer Minandro Kalingasyon. Then ako mo po ang sa High Value Crops Development Program, manungod sa vegetable saka sa mga fruits. Then si Sir Ernest Asense sa Urban Agriculture. Then si Sir Benny Hiraldo sa Corn. And si Sir Francis sa Rice Program. Yeah. Po. So kung may mga kaipuhan ka mga tugang, ito mga pig-bit ni Brad Alvin, magduman sana po sa opisina kan City Agriculture Office, hanapon sinda,
Interesado ka sa livestock, igwa kang kakaulayon. Interesado ka sa pagtanom ng gulay, igwa kang kakaulayon. Mahagad ka ng pananom, igwa kang pwedeng kaulayon. May dagdag pa po pala na lingawan ka kasi may fisheries pa po lang kita. Si Sister naman po, si Sis May Muhar Sato. Siya po ang nag-handle para sa fisheries ta. Francis, baka igwa ka pang gustong ano ni? Ayo po. Basta yun na po ito, ini-encourage mi po si Gabus na Mataranum ngunyan na May, na magpa-insurance po kan sa indong mga tanom. At least po yan, pasiguro ta na yan sa paabuton pong El Nino. Aliwan las pier, di ba? Kaya magpa-insured na. At least naka-insure na kita. Libre man pati. Libre man yan ang pati. kagayunan ta libre. Libre man pati. Kagayunan ka libre. Yan. So, bueno mga tugang, inabutan na po kita kasutuyang panahon digi sa programa. Mabalos po sa itong pag-antabay. Ang Satuya pong syudad, nagpiprepara na para sa nagadang-gadang na 75th Charter Anniversary. Auto ang pulugod na anduyugan ta ang gabos ng mga programa kang syudad sa June. And let's celebrate with pride. Ini pong Satuya pong pagiging nagenyo sa Satuya pong Charter Anniversary Celebration. Mga tugang, sa ngaran ni Mayor Nelson Digacion, Vice Mayor Nene De Asis, kan sanggo niya ang paglungsod. Of course, ang Satuya po niyan Acting Vice Mayor and Presiding Officer, Councilor Jess Albios. Sa Satuya pong Vice Alcalde yaon po sa Estados Unidos. Sa ngaran po kasama mga pag-iriba sa Management Committee kan Gobyerno Lokal kan Naga kan City Events Protocol and Public Information Office. Nagpapadyos mabalos po kami sa indong pag-antabay, pag-iba sa Samuya mga partner radio station. Sa mga paraantabay niya to, marhay na pagkaaga and mabalos sa indong pag-antabay. Ini po ang sa indong lingkod, Allen Rayondanga. Happy weekend, everyone! Sa tuwing Aramon.